Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamu mana tama di Tuhani, marguru tu sandok lomo ni rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaun nadenggan, oloi hamu ma Jahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tu jolona marhite holop-olop, haleluya maratangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala para siroha. Hupa serep hami roha nami di jolom jala hupangido hami tuho. Sailehon asini roham manggohi roha nami. Jala sondangi roha nami marhite hite tondim. Asalam hutinggalhon hami nasa dosa nami. Jala hutangion hami hatam nabadiai. Saipayan mahatam di bagasan roha nami. Asamar parbue nadenggan hami, hupangido hami saluhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marende hita. Epistel di Partangengata Bodarion, tersurat di 5 Musa 24 ayat 10 pitu sahat rodi ayat 10 walu marsikat sorin mahita majaha hamima na parjolo songonon mahatani tuhata. Dang jadi papelonmu uhum tuhalak dagang doho tudak danak nasopot somarama. Jaladang jadi buatonmu ulos ni paropuan na babalu bahen si koram. Ikom paingoto ni roham tahe, utau bandoho na jolo di Mesir, hape nunga di tobus Jahoba de batam hosiani, alanido umbahen udokon ho mangulahon si songoni. Ido sahatna, martua doakan atumangion hatani debata, jalano peopsa. Amin. Marende hita.
Asini roha do dame madehamu nasian Tuhan di bata Jahuba doh sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihita salut nah di hamu amanami do inan nami nang akasude naposo bulung nang sekolah minggu imana madohoti di bagasan Bornginon pertangyangan sektor di Ganu Bagas tabi. Barita nauli nagabi ujahan di bagasan pertangyangan di apala Bornginon imasian surat Heber 10 ujahama sian ayat sada ro di ayat tulu songono madu disi manotong ma holong ni roha di dongan unang halang guson hamu pertamueon ay marhite siani heado ditamue halak akasuru-suruan so pamotoan na ingot tamu ma akana terhurung songon narap terhurung songoni akana tu mau na porsuk ay doh do hamu di bagasan daging ima sahat na dihita salut nah nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus hata si paingot do na pinasahat panurat Heberon imana paingoton aka halak Kristen manang siuton Kristus na tongon ujui di bagasan aka ragam parukilon di siala panosak dohot aka ragam pangalilion termasuk aka tekanan-tekanan na di pamasa di aka bangso sileban naso apala maka porsiai imajus Kristus termasuk aka halak Yahudi na manulak barita ni Kristus di tonga-tonga ni ngulu ni halak Kristen naung porsea di hati hai di sealani do di paingot panuraton do songo dia do ciri khas halak Kristen namanotong manang halak Kristen nahot di haporseaon na imana di pabua di bagasan ayaton hira adong do tulu na di pabua di bagasan trupukon parjolo di dok imana di dok manotong ma holong ni roha di dongan peliharalah kasih persaudaraan. Tutudo diamu aka amanami do inanai nang kita sudi molonunga masa HP kadang-kadang aka parukilon di ngulutta manang alani aha ululu marpangotta doi di nguluni hita colma gabi moru nang holong ni rohai marado pondongan colma jalan memang odo si pata nagabi parukilon di hita ngulu ni colma apalagi di tonga-tonga ni perdalan ni ngulu ni hita colma on na mengadopi akar ragam krisis di tonga-tonga ni aka ngulu siganu pari pei manang alani persahi topi manang alani aka ragam parsaoran naso apala dinggan di tonga-tonga ni nguluta Pitor adong do sada pengaruh di ngulut taon ima songo dia ma parsitu tuota lau maka holongi akadongan. Nah alanido di bagasan trupukon parjulu sahali molo takas do manada do hita ima taringot songo dia holong ni rohani Kristus di bagasan nguluta na paluaho kita sian dosa hamatiani ditobus hita asa dapotan hanguluan na saling leleng na jalanunga di pasu-pasu tu hatta do ngulutta di ragam aka pasu-pasu di ngulutta na ikon takas do hita aha pena masa ikon hot do holong ni roha di dongan songon holong ni roha ni tu hatta di hita bahasa ikon ulah honotta songon hala Kristen namar holong ni roha di dongan saya dana di dok disi ala memang mabain holong rohan itu dongan dada lapatang nagabi moru nang sangapta
moru nang pangomoata, nang moru na sianibay. Ali justru di sodo, di tiki hita mangulaw akaholong meragam-ragami, di tonga-tonga ni nguluta marado pondongan, ay di sido di ida debata, gabegok maholong ni rohanai itu hita. Di sido, sada kunci rahasia bahwa songo dia dong. Tadani halak napor siai, ikon manot tong holong ni rohai. Dan alani situasi kondisi manang musim na terjadi isarana ala moru nang aka pangomuan gabi dang holong berohaniba ale moloro pangomuan gabi holong marohaniba nang i gabi na mangatur di ngulutai ale di tiki hita di pangido ikomar pambahenan marado pondongan jolma mololunga adong rohai mangulu di bagasan Tuhani di bagasan tod di idio di nguluta kon napa tu bain taholongi ate ala taboto natabaini dang nabago buti di tonga-tonga ni nguluta alai marnida do debata jalahot ibana maka holongi nguluta na padua hon tanda na padua hon musi songon halak na porsia na mangulu di bagasan haporsia tu Kristus didok di bagasan trupukon ima unang makalangguson ima akapartamueon manang di dalam bahasa Indonesia dikatakan jangan kamu lupa memberi tumpangan kepada orang. Sasitong naon termasuk ulah ni holong dunian. Imana didok nakiningan tok-tok kita marto di partamueon nate. Idong bani lumubi di hita halak Batak say tadok do adong do sada filosofi na mangulu di hita te jalaon agak istimewa do di hita halak Batak na mandok paramak so balunong parsakalan so ramahiyang partataring na so ramitop bahasa adong filosofi na mangulu di hita halak Batak semua. Alam memang taboto do molonunga hita manjalo aka ale-ale aka dongan jala naso tadda pedi ngulutta di bagas nimba jala ukap pitu ni jabutta laho ro aka dongan dina laho rap dohot hita lumobe hita melayani nasida ai di sido didok di bagasan trupukon hira di pabuado hira di pabotohon songon halak aka suru-suruan naro tu bagas ni bayate odo na mangulu di hapor siot tayate jadi tetap do kita lapatan na akanang ICP lapatan na naro tu bagas niba welcome do kita di ngulut taon bato tu di son memang saya dong doro suku-suku ay buama amang molo naroi aka panipu aka dia anggoi memang tapangidu ma habisuhon to dinasiat debata asahita mananda jala ise do naroi teh molo nunga iya dong di lihat tu hatta do sada tada di hita lo mananda jomai ido halubian molo nunga ias rohatta tok tong membenadingkan maradu manang ise ro tu bagas niba alata itung do halak naroi ima suru-suruan ni debatano naro tu bagas nibai jadi udang do di nguluni colma dang ukap pitu ni jabuna ala say maretong itung dui molo roi bana tu jabuni ba ay kotor jabu jala ba lu jay ba mambay si baenon do akaragam na asing apalagi no mengganggu do di aka istirahat do akaragam na asing hape diamu aka nahinahulongan di sodo ciri khas ati di nguluta songon halak Kristeni ro martamue itu bagas niba molo nga ta anggap di suru-suruan ni debata di bagas nguluta ado na di si na mangalem pasu-pasu do sa sitpangan lapatan na sian debata do tajaloi alam takas sian rohana ias rohana dinggan
rohani todi hita majalo manang ise di bagasang ulah. Songot Tuhani rotu tonga-tonga ni portibion di nalau buah, di nalau paluaho kita manaruhon aka pasu-pasu. Jadi toktung do taida di ngolut taon manang ise pe naro tu bagasnya apalagi nungga mangido pangurupion nate. Ba di sido sa sitongna sada kebanggaan do hita keistimewaan do amadong. Dan nagabi sada bebanding ngolut taon. Alay to tu sian itap ni nabui do tabahin nate. Alay di sido molo nunga mangulu holong ni rohai di sido hita toktong tajak kon akai senaro tu hita unang mabiar hita unang holsoa kita di bagasan ngulut taon. Jalan apa toluon nakiningan sada ciri khas imana nidok ingot tamuma aka natar hurung. Ingatlah akan orang-orang hukuman. Bahasa on sada ciri khas musim apa toluon nate. Orang yang percaya, orang yang berbuah dalam Tuhan, orang yang sudah menyadari kasih sayang berkat Tuhan bagi kita, ada kepedulian hidup kita kepada orang-orang yang di dalam hukuman. Imana kiningan ingot tamu ma aka natarhurung. Ala tabu to di dihamu aka nahina holongan. Molo ta ingot do aka naporso. Aka natarduru di tonga-tonga yang ngulut taon. Ala sarupa jolma do hita. Jala apalagi ta haporsiai do ngulut ta alani berkat do asini rohani Tuhani do ngulut taon. Di sido adong kepedulian tah tu aka natarhurung. Songon Kristusi peduli tu hita halak perdosa. Songon Tuhani tahilala peduli di paru kilo taya teh. Kira natarhurung do hita molo nungga mangadupi paru kilon. Parsorion ngolu permasalahan di ngulut taon. Heado tahilala bangurupion ni debata ditiki hita tergogot di bagasan ngulut tai. Pasti ngolutai selalu kita bertemu kepada kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Kalau Tuhan melakukan kepeduliannya kepada kita, kepada orang-orang yang kadang-kadang terdesak, mengalami krisis, mengalami sakit penyakit, persoalan dalam keluarga, persoalan dalam pekerjaan, masalah finansial, dan masih banyak lagi yang kita hadapi dalam hidup kita. Mengapa kita tidak mengingat kebaikan Tuhan ini? Dengan cara bagaimana kita memberikan hati, pikiran, dan mungkin berkat Tuhan kepada orang-orang yang dikatakan yang terhukum. Molo didok di sonna taruhum ibana ba mungkin alani hajahaton namai. Nah, alani hajahaton na jala memang gudang do jolma dang di halomoni mana gabi marsi taono ni mana alani kejahatan na. Alai songo jolma hita buido tahilala te. Boado keluargana, boado yanakonna. Boado akatodongna, na asing, na torasna. Pasti mahiu pakilananna. Nah di soldo rasa keempatian niba alani hapor seauta Tuhani odo na didok ada kepedulian. Ido didok Tuhata Yesus tua kasih siena nasa nabi nainmu tu sada halak namet meton na tua udui namet met orang kecil dan termasuk orang-orang yang terkurung atau orang-orang yang tidak terhitung dalam masyarakat. Disinilah panggilan Tuhan di dalam hidup kita, bagaimana kepedulian kita kepada orang lain. Jala ujahna idong ala Tuhan idong peduli tu hita ditangi hondo tangyakta digohi do di bagasang ngulutang undang di antara hita nama dok dakke hulaun hajahaton songon yang dibani halakan dakke hulaun aka na balubihu maradopun halakan mau liarti ma dituhatta moloboi hita tabain songoni ale ingot ma nak pebui do taweni ale gumudang do holong ni rohani de bata tu hita gabi buah gabi di patama mahita jupangan akan nadinggan songo nataduki nakiningan iya teh ale didok Tuhan nido sada tanggung jawab di hita molo nunga di caloho
aka nadinggan nauli aka pasu-pasu Tuhan ni ahama nabi nemi tu aka halak na met-met dohon aka halak na tarduru dohon na didok halak na taruhum dukon holong ni rohat dairo di ngolutta tu aka halaki marhite aka sibaenota marhite aka poda marhite kepedulian sosial di tonga-tonga ni ngolutta odo na didok kepekaan secara sosial di tonga-tonga ni ngolutta masai perlu di senario nate dia mu aka nahina holongan itu hatta molo di bagasan tiga mungkin kita madok moliate ma Tuhan di bagasan tanyakta dan apalah hubolu sami aka hamaolon dung masa ma akan masa di tonga-tonga ni portibion do negara nami on songon covid sapusiaon na terus do merdalan jalan nunga be noaeng lamuru alai ahmad hono tatu hatta olan ala ni asi ni rohani di bata alai gudang dope akana terdampak alani iyati di ekonomi di aka persaoran do aka ragam nasi nasotar tarjojor hita di bagasan tikio alai di dok Tuhan itu di bagasan terpukon ingot hamuma akan terhurungi ingot hamuma akan terdului ingot hamuma na terdampak naso sarupa tak adopi di tonga-tonga di ngulut tahun di sodo di hamu akan ahina holongan tarjodo hita di bagasan terpukon songon halak Kristen boado hita imana di dok nakiningan tulu hal manotong do hita di holong ni rohani hita nasian Kristusi marada pondongata nungata hangol luhon ima ngolu partamuen na majalo akadongan di bagas tabi dinalaho rap marlas ni rohado nasida jalata urupi nasida asabui nasida taruli dia kana denggan jalanunga adong do taleon rohata keperduliata tu akan natarhurungi natarduru naterdampak naso sarupa do tidak ale didok kata nitu hatta di bagasam bornginon nasa nabi nahenmu tu sada halak namet meton nasa nabi nahenmu tu donganmu jolma dos doi natuau doi molo nunga tu Yesus do taulahu na denggan posro hatta jupak kita ma pasu-pasu na denggan saliling kita mangulu amin martang yang mahita mulyate ma Tuhan diajari hodo kami di bagasam bornginon laho makangoluhon holong nasiakui jala mangalehon diri nami marado pondongan nami joma asa jupang las niroha jala taruli dongan di akaragam pasu-pasumi marhite diri nami be jala bui huingot hami songo dia ma holong mi tu hami jolma perdosa jala songo nima naing bainon nami tua kadongan nami nagok di bagasan na terduru na terhurung na di bagasan hapariron do na asing asima roham oleh Tuhan sai leho matodi porbedia tu roha nang pikiran nami asa tok-tok kami mangulu holong ni roha nami maradok pondongan nami songon holong mi tu bagasan ganuk diri nami pos rohanami Tuhan di bornginon leonomu gogo Tuhami nang dino mangululon nang meli Tuhan lamma mora mahami di holong nasiakoi maralu pondongan jami jolma lam ukap rohanami ngolu nami di nalau majalo akadongan nami jala lam dipaki lalahan rohanami jala mangulahami holong nami maradupon halak natar hurung terduru dohon na di bagasan akar ragam hapariron dohon akar parukilom pasu-pasu mahami ali Tuhan di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho amin tapuji matu hatta si nomor 700 sada ayat sada
dung marede hita martang yang pangudianon mak. Tapasada marohata martang yang mahita debata Jehoba amanami namarhabangsa di Banua Gijang puji-pujian hasangapod dohot hamuliateon madiho ale Tuhan dipangiring-iringonmu dihami sian nasugot saha tutikyon boy hami marsaor di pertanyaan nami di tikyon diganup sektor melalui live streamingon ale Tuhan. Tuhan debata hupasahat hami ma huria namion tua dopamu asahoma ale Tuhan namangalehon sadani roha di hami aka perhaladom nang aka uluan ni huria mon ale Tuhan asaboy hami madalaton saluhutna ulaon nami nahobar tulomoni roham. Tuhan debata songoni nang aka program-program ni huriamon ale Tuhan totong do pasahat hami tua dopamu asahoma ale Tuhan na mangalehon gogo di hami boy hulau kami saluhutna program nanaing si hulau non nami ale Tuhan tarlumo bima ditikyon ale Tuhan di waktu na jonokon ale Tuhan naing marpesta mahami pesta pemberdayaan dohot gotilon ale Tuhan tuhodo pasahaton nami saluhuna tarlumobi nang aka panitia asa totok kami ale Tuhan boy marsadani roha laho mangulahon aka nahobartu pestai ale Tuhan boy dapot nami saluhutna sesuai tu aka rencana nami ale Tuhan songoni nang aka program-program ni aka kategorial totong tuho pasahaton nami dalam jangka dekat ini Tuhan kami akan merayakan Natal alani ale Tuhan totong dongani hami jalan leonomu di hami hasehaton asa boy hulaho kami ale Tuhan padao ale Tuhan akasahit sian hami tarlumobi ma ale Tuhan di lingkungan namion nang di negara nami ope ale Tuhan asalani ale Tuhan marsangap guarmu dilihat portibion Tuhan debata songoni nang aka keluarga nami totonggo pasahaton nami tuho ale Tuhan mulai sian namekmet nama godang songoni nang aka naong lansia pe ale Tuhan homa nama dongani hami homa nama ngalehon hasehatot di hami lehot di hami ale Tuhan gogo nasiakkoi asa margogo hami ale Tuhan mangulahon saluhut aka aktivitas nami sehari-hari tarlumobi manang dihuriami ale Tuhan Tuhan debata nang dia kanakon nami na di bagasan parsikolahan totong dongani ale Tuhan lehonom munang hapistaran asa boy na sida pay hutihut akka parsiajaranna akka napinasahat ni guru na ale Tuhan boy na sida mencapai nilai yang cemerlang Tuhan debata songoni nang akayanakon nami nong magodang ale Tuhan totong do pasahat tami tua dopamu di akka nong dapat umur ale Tuhan dinanaing marumah tangga patuduamu ale Tuhan jodoh tunasida nasa iman jalan nas boy sada rohana sida ale Tuhan boy tercapai di aka parumah tanggaon nadenggan ale Tuhan
Songoni nang akayana konami na me ale Tuhan. Akapahopu nami. Totong tuho pasahaton nami ale Tuhan. Asaho na mga leon hasehaton. Dot aka pertumbuhan na denggan ale Tuhan. Asa boy ale Tuhan gabedongan nami sahat tu nama tua kami ale Tuhan. Tuhan debata totong hupasahat kami nang negara nami lingkungan nami pe ale Tuhan. Asa homa na mangalihan kebijaksanaan di aka pamareta nami ale Tuhan. Mulai sian na tertinggi sahat tu terendah. Asa homa totong na mangalehon aka hasehaton ale Tuhan di nasida. Boy nasida mangulahon aka ulaon nasiganu pari. Na boy na madalaton negara nami di bagasan hadengganon. Tuhan debata tarlumobi mahami nang di lingkungan nami ale Tuhan. Lehot di hami sadani roha. Padao hami sian aka pargutu-gutuon ale Tuhan. Asa boy hami marsonang ni roha, marlas ni roha di aka lingkungan nami. Tuhan debata songoni nang saluhut na ale Tuhan. Aka pargulmiton ningolu nami. Lehonom di hami ale Tuhan. Aka rezeki. Asa boy hami ale Tuhan. Di nama dalaton ngolu nami dope hami tujoluanon. Tuhan saluhut na nang aka jemaatmu. Upasahat kami tu adopamu ale Tuhan. Dia akan namarsahit pada musian aka parsahiton ale Tuhan. Dia akan namarukil leanomu penghiburan tunasida ale Tuhan. Asa boy hami ale Tuhan marlas di roha. Laho mamuji nang pasangapon guarmu nabadiai. Tuhan tarlumobi nang firman Tuhan yang sudah disampaikan oleh pendeta kami. Pasahat kami matu adopamu ale Tuhan. Pasahat mainang turohan nami ganup do tu pikiran nami. Asa boy hami ali Tuhan mangulahon hatami di pargulmiton ning ulu nami. Upasahat kami nang uluan nami tuho adopamu ale Tuhan. Asa totong leonomu aka kebijaksanaan. Leonomu nang hapistaran ale Tuhan. Asa lamar mulia hatam dilihat portibion. Tuhan debata digijang ni saluhut na yale Tuhan. Pardosa na godang dohami. Badia doang goho ale Tuhan. Jumolo masesa dosa nami asa tamahami dia dopamu jala badia. Moliate madiho ale Tuhan. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Upasahat kami matang yang nami otu adopanmu. Moliate madiho. Amen. Dina marede hita sia nomor 467 ayat sadaro di ayat 2 laos di somma sude hita ganuk keluarga pasahaton piliatta si pasahatotta tuhuria marede mahida. Koma pilihan nata pasahat di bagasan bornginon martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut
Sila lehon na dinggan dot nasa uli basa na maliutus. Hupasatami masih nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa uparahasya kami pilihan non pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami margi iti todim. Asalam mutadahami godang isilan duhon mitu hami. Asalam gir-giri hami mandok mulyate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rahmahita mangidu di bagasan tangyak tai. Alea manami nari gijang. Sai pinarbadia magwarmu. Sai Roma harajaumu. Sai saut malo meniroham di bonotongon sungon na gijang. Leon matuhami sadari on hangulu asyapari. Sesa madosa nami sompanesa nami. Di dosa ni dongan no dosa Tuhan. Unak kami tugin tu pangujunan. Palua na ham sa pangulo. Don hagugon. Rodi hasangapon. Saliling nililing na. Jalo hamu pasu-pasu na siya Tuhani. Asini rohan na siyan Tuhata Jesus Kristus. Dot hol ni rohan na siyan debata amata. Dot parsaoran ito di porbadia ma. Nama masu-masu hamu saluhut na. Amin. Amin. Dihita salukna amanami do inanami nang sude akar remaja napo subulung nang sekolah minggu nama dohoti pertanyaan sektor di Bornginon alani taparata hati omahatan itu hata jala nang dia ka sektor-sektor maruduk mamuseate ima songon pertemuan di ganuk sektor nabe marhite sian aka Google Meeting manang aka aplikasi secara online ganung sektor nabi laho pabotohon ima taringot akan narikot di ulaon ni sektor nang di tonga-tonga ni huria alani pinasaha matu aka ganung situa sektor asa di patupa di bagasam Bornginon mau liate madi tuhata selamat malam madi hita salutna Horas. Jadi asa tutup dohot tangiang ditutup amang pedita